Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus sadario jupang madi huriata minggu ukuli na marlapatan setong do mangaranapi mataku do Pak Jehovah Psalmen 25 ayat 15a jala topik minggu ima makaholongi debata atong tapahohom marohata diadopan ni debata martangiang nahohom mahita. Amen. Marede mahita sia bukuede nomor 10 ayat 1 dohot ayat 2. Ri mahita jongjong marhite-hite gowarni debata ama dot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot gowarni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Setong do mamerengi mataku tu Jehovah ay ibana do mangene patu siat jorgong sedo pakon maau jala asiroham diau ay pujung jala nadangol doau. Hodo ale Jehovah di halungutor rohaku ale debataku marhaposat tu hodo au seunang paila au. Haleluya. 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 Martangiang mahita ale amanami na di benua gijang para siroha na sumurung di sude jolma dang diolaniho anakmu na sesadai dilehon hodo ibana humokop hami mamorsan dosa nami sahatu haul pinarsilangi seipatogu marohanami asa unang ganggu rohanami maka porsiai hasesaan ni dosa nami asa unang madele hami ala ni dosa nami alai asa pos situtu rohanami dia sini roham na godangi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak hakolongan ni rohami. Amin. Hudul mahamu marede mahita siat bukede nomor 202 ayat 1 dot ayat 2. Haleluya.
ni debata siya nguluhnot ta di minggu ta sadarion ima patik paupaton dohok lapatana tangihon hamuma patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui inaono mari maulah hamu nasa sulonmu alayang ko ari papituhoni ari paraderan ni Jehovah debatam doi dang jadi ho mangula angko disadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam adi na ono mari ro di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari para diarandai jala di parbadiai dia do lapatan ni odo iko dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unak tois rohata diajar nasian hata di debata ikon badiado hita di debata di rohata jala ikon ringkas rohata tumangihon dot mangguruhon di sido sahana atong rak mangidogogo mahita tuadoban di debata ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi amen. Marede mahita sia bukede nomor 167 ayat 1 dohot ayat 2. Dijangkon Yesus do padosa nama rasa kondosai nama undukon inaroa ni pambainan nasa dosanai mansai burju midore jamon Yesus asa palu Rik mahita jongjong tatopoti madosat tatuadopan di debata martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha dang lomoro hamida hamatian ni pardosa mulak manian parjahati tumadikod dalana asa mangolu ibana ido dipangido roham alani iubahen na upangido hami saya sudah timator-torum asa unang mangonai betu hami saya sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asine roham saya pargogoy mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen.
baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata songorodo hatani Jahoba una koma biar ayahu do siluduhon ho nunga pola hujau goarmu ahu napunaho hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Hudul mahamu marede mahita sia bukuede nomor 210 sada ayat sada dohot ayat tulu. Tuhan Yesus si parmahan Yesus kong dihorapun sa ihong kanakuhan sa ihong kanakuhan sa ihong kanakuhan Yesus kong dihorapun sa ihong kanakuhan Dokon nahusuruanmu ay hakam sohagopo dunihon madamu dongaki manopotho kay di masude tuho say di masude tuho say asin roham santaku sahat masude tuho. Hata ni debata turpu epistel di mingguta sadarion imana tersurat di Evangelium ni si Matius bidu 22 ayat 37 sahatu ayat 40 sada on manidok di sita jahama marsikat sorin. Jadi didok Yesus ma siah holongananmu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham. Ido patik raja jala parjulu Alai dos do arganina paduahon siah holonganmu do dongan mi dos sodirim. patik na duodo makakam nasapatik dohot hatani panuriran Di sido sahakna martua doakan atau mangihon hatani debata jalan nopiopsa. Amen. Marede mahita siat bukuede nomor 727 ayat sada dohot ayat 2. Tujolong oh Tuhan sama diriku make mahong bertujomo molodang oh Tuhan maringanan hiau dirikon damararga bei tumpukos pedison marang sonang kae marsikar tutuho sasude kolan hobui hutonan dirikon togu matuna kue tujolong oh Tuhan sagara rohaku tuundang tumangono iho don dini matokong marboboy horawa mangulahon lomong ilohan tupukos pedison marang sonang kae marsikap tutuho sa
ri mahita jongjong taha tidakon maha porseotai songon na hina tidakon ni dongata saha porseao di sadok portibion rak mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na satu dosan na tumapa langit dohot tano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iba na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi sato di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di kipanghuman ni Silatus namate terpajal do ibana dihau pinarsilang na tua tuban dua toru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na satu dosa ni disima ibana pe mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate ahu porsea ditodi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan di halak Kristen akada badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogo daging di halak nang mate dohot dihanguluan nasora suda amen hudul mahamu. Tikting dihita di bagasan sadarion tanggal 7 Maret 2021 sada Romawi nama ragam sadario jupang ma di huriatta minggu okuli namar lapatan saya tongdo mangaranapi mataku dopak Jehovah Psalmen 25 ayat 15a jala topik minggu sadarion ima maka holongi debata kasih kepada Allah akka tik-tik tajahama distensilan noksahat hitabe mulatema huriana hina holongan ni Tuhan Yesus Kristus sonari masuk mahita tu acara khusus perningotan ni panonon ni Tuhan Yesus andorang sosahat ibana tuhau pinasilang marede mahita sia bukede nomor 23 ayat sada. Tabi kema udut berita panonon ni Tuhan Yesus andorang sosahat ibadah tuhau pinar silangi ala diari perhubasan perjolo ni pesta paskai didapoton sisian nama Yesus akanin nama tu dia ma patureon nami diho panganon paskai dipangidoroham gabe didokma laho mahamu tuhutai manopot sianu
dok hamu ma tu ibana tona ni gurui na dapat ma tikiku diho maau sorang laho mangan paskai rap doho sisiaku. Jadi saut ma disuruh ibana sisiana dua halak jali didok ma tu nasida mulu lau hamu tu huta pajupang mahamu disi dok sada halak na mangusung ak sahudun ibana ma ihuton hamu tu ibana ma dok hamu di dia do bilut inganan asa disi hupangan hami paskai. Jadi patuduhnon nama tuhamu bilut pergijang sada nalabas natipak hinebangan disima paturehamu dihita. Jadi borhat masisianna dibongoti mahutai. Jadi jupang nasida matutu songon na didok nai gabe dipature ma paskai asa dung bot ari Roma Yesus dohot na 12. Jadi dinamangan nasida hehe ma Yesus yang na mangani di tanggal ma ulosna dibuat ma basahan di tapolhon ma tu ibana diusehon ma aik tu sabong dungi diburi ma patnyak kasisianna diapusi ma dohot basahanna na tinapolhon nai dungi sahat ma ibana tu si Simon Petrus. Jadi didok imam do ibana tunghoma ale Tuhan mamuri patu dungi ninna Yesus ma mangalusi ibana dang dia tusiho pambahenaku na tuho angkono aing musepe boto on mui dungi didok si Petrus matu ibana matua tanoon dang burionmu patu dungi ninna Yesus ma mangalusi ibana molo soburioku ho dang partohap ho diahu dungi ninna si Simon Petrus ma ale Tuhan unang ma holan patu dohot matangan dohot uluku gabe didok Yesus ma tu ibana halak nong maridii dang ikon be burion anung nga sude ibana ias nang ias do angko hamu alai dang luhut hamu ay ditadado si pasahat ibana ubahin na didok dang saluhut hamu ias asa dong diburi Yesus pat nasida dipake ma muse ulosna hudul ma ibana didok ma tu nasida ay diatu si hamudo pambahenak kitu hamu digowar hamudo ahu guru do Tuhan. Jadi turedo pandokmu disi ay ido ahu tutu asa mulu ahu Tuhan jala guru muna mamuri pat muna tama nang hamu masiburian pat ay situruod do hulehot tu hamu asa dibahin hamu songon nang hubaini tu hamu natutu situtudo na hudohol tu hamu dang ubalga anak somang sian indukna dang sumurung suruan sian namar suru ibana molo diboto hamui martua mahamu mangulah hosa marede mahita siap buku de nomor 23 ayat 4.
Jadi nina mangani nasida nina Jesus ma situ tudo nahu dohotu hamu sada sian hamu naik pasahato nahu dungi marsa situ tuma nasida gabe dipadok bema tu ibana dang datu ahi Tuhan halai nina mangalusi ia narat dohot ahum manudukon tangan natu paringkawonin ido napasato nau tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar surat hian halai marlea do halak napasaton anak ni jolmai takonan unang sangat tubuh ibana tuas yang anon halai adong ma sada sian akasi sian nai na hudul jumonok tu ibana hakolongan ni Jesus si ima dihilap si Petrus jadi ninna mamado ibana sukun ma isena didok nai jadi dipajonok ma tu labung ni Jesus madok tu ibana Tuhan isei gabe dialusi Jesus ma ia tu si huleon na satopi na husornoponon ima ibana jadi disornopon ma satopik dilehom ma tu si Judas Iskariot anak ni si Simon jadi dung diboduti dibongoti si bolis ima ibana dungi didok Jesus ma tu ibana humatok ma ula silawanmu asa dung dijalo si Judas nasatopi Peter laho do ibana tu balian halai barungini ma ujui jadi nina mangani nasida dihidak Jesus ma roti dipasu-pasu ma diponggoli ma jala diparlehon ma tuak kasih sianna uhud ma didok jalo hamu pangan hamu dagiku doon dungi dihidat ma panginumani didok ma moleate dilehom ma tu nasida uhud ma didok sude hamu manginum siani ay mudarhu doon mudar perpadanani nani usehon humokop torop bahen hasesani dosa alai hudok ma tu hamu naso tupa be inumoku olat nion sian parbuni hau angguri sahat rodi ari sogot disima inumoku nai baru rap dohot hamu di harajaon ni damang jadi dung dia dehon nasida ede pujiani ruar manasida tu dulu jetun disima didok Jesus tu nasida saluhut do hamu nang tergasi midaahu dinasabor nginon aina tersurat do lebutaku ma parmahani gabe marsera ma biru-biru nasa pungunani alai ninna si Petrus ma mangalusi ibana agia sude nasida tergasip midaho anggo ahu naso tupa tergasip alai ninna Jesus mamado ibana o Simon Simon nunga dipangido si bolis nang sigonna hamu songon dahonan alai ahu do manangihon ho unang mitop haporseon mi jadi dung mulak sugut roham pargugoy ma rohani akka haanggim alai ninna si Petrus mamado ibana Tuhan nahubas doahu madongani ho tuhurungan nang tu hamatean pe alai ninna Jesus ma hudok ma tuho Petrus dang martahua manuk sabor nginon sujulu tuluhali suada honomu naso tinadam ahu disima sahak ni pajahaon ni panaonon ni Tuhan Yesus Kristus sadarion adorang sosahat ibadat tuhau pinasilang mi marede mahita sia bukede nomor 126 ayat sada dohot ayat 2 Nama
Kita berdoa. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal dan pikiran, itulah kiranya yang menyertai hati dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Kita sampai kepada firman Tuhan di minggu kita hari ini, Minggu Okuli, yang tertulis di dalam kitab Keluaran pasal 20 ayat yang pertama hingga ayatnya yang ke-11. Demikian. Lalu Allah mengucapkan segala firman ini, Akulah Tuhan Allahmu yang membawa engkau keluar dari tanah Mesir, dari tempat perbudakan. Jangan ada padamu Allah lain di hadapanku. Jangan membuat bagimu patung yang menyerupai apapun yang ada di langit di atas, atau yang ada di bumi di bawah, atau yang ada di dalam air di bawah bumi. Jangan sujud menyembah kepadanya atau beribadah kepadanya, sebab Aku Tuhan Allahmu adalah Allah yang cemburu, yang membalaskan kesalahan bapa kepada anak-anaknya, kepada keturunannya yang ketiga dan keempat dari orang-orang yang membenci Aku. Tetapi Aku menunjukkan kasih setia kepada beribu-ribu orang, yaitu mereka yang mengasihi Aku dan yang berpegang pada perintah-perintahku. Jangan menyebut nama Tuhan Allahmu dengan sembarangan, sebab Tuhan akan memandang bersalah orang yang menyebut namanya dengan sembarangan. Ingatlah dan kuduskanlah hari Sabat. 6 hari lamanya engkau akan bekerja dan melakukan segala pekerjaanmu. Tetapi hari ke-7 adalah hari Sabat Tuhan Allahmu, maka jangan melakukan sesuatu pekerjaan, engkau atau anakmu laki-laki, atau anakmu perempuan, atau hambamu laki-laki, atau hambamu perempuan, atau hewanmu, atau orang asing yang di tempat kediamanmu. Sebab 6 hari lamanya Tuhan menjadikan langit dan bumi, laut dan segala isinya, dan Ia berhenti pada hari ke-7. Itulah sebabnya Tuhan memberkati hari Sabat dan menguduskannya. Demikian pembacaan teks. Bapak, Ibu, Saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, pada hari Minggu ini kita masuk kepada Minggu Pasion yang kedua, yaitu yang disebut Minggu Okuli. Okuli artinya mataku tetap terarah kepada Tuhan. Ini diucapkan oleh pemazmur, seorang yang percaya, seorang yang mengandalkan Tuhan dalam setiap kehidupannya. Tetapi ternyata walaupun dia disebut, pemazmur itu disebut seorang yang percaya dan yang mengandalkan Tuhan, ternyata dia juga seorang yang mengalami banyak berbagai penderitaan, kesulitan hidup, tantangan, dan bahkan dia diperhadapkan kepada kematian. Apa yang mau dikatakan? Ternyata di tengah-tengah apa yang boleh berubah-ubah, yang terjadi di tengah kehidupan oleh si pemazmur ini, dia punya satu kesaksian yang menyebut bahwa segala sesuatu boleh berubah. Segala sesuatu boleh berganti dalam apa yang dialaminya suka duka setiap harinya. Tetapi dia percaya matanya akan tetap terarah kepada Tuhan Allah, karena Tuhan Allah lah sumber kehidupan, kekuatan, sumber
segala sesuatu kebaikan di dalam hidupnya. Pemazmur bersaksi bahwa bahkan di tengah-tengah penderitaan dan kesulitan hidup pun dia akan tetap mengarahkan matanya kepada kuat kuasa Allah. Dengan demikian dia akan menerima kekuatan. Demikianlah juga Bapak Ibu yang boleh kita lihat dalam kesaksian setiap orang yang percaya yang sampai saat ini, di zaman ini, di tengah-tengah berbagai situasi yang boleh terjadi pada hari ini, di sepanjang perjalanan hidup kita, saya percaya sudah banyak hal yang sudah kita alami, kita lewati dalam perjalanan hidup kita. Di tengah-tengah perjalanan hidup itu, adakah kita pernah memberi waktu untuk diam sejenak, berhenti sejenak, duduk sejenak, merenungkan sejenak tentang apa dan bagaimana perjalanan hidup itu, sehingga kalau kita masih diberi kekuatan, diberi kesehatan hingga saat ini, siapakah yang berperan di sana? Siapakah yang punya andil besar di sana? Sekali lagi Bapak Ibu, pernahkah dalam perjalanan panjang hidup itu kita berhenti sejenak, merenung sejenak, kita tinggal diam sejenak dalam rangka melihat, menyadari betapa Tuhan Allah itu begitu baik bagi kita. Itulah yang hendak diberitakan dalam teks ini. Ketika bangsa Israel di tengah-tengah perjalanan panjang mereka setelah keluar dari Mesir, sejarah mengatakan bangsa Israel harus melewati padang gurun 40 tahun lamanya. Mereka harus melewati panas terik dan gelap gulita, segala sesuatu yang selama ini tidak pernah mereka duga, yang tidak pernah mereka harapkan, mereka harus lewati dengan berbagai tantangan dan kesulitan di sana. Mereka harus dibawa kepada satu kondisi yang baru, yang mungkin bertolak belakang pada pikiran dan harapan mereka. Tetapi itulah yang terjadi. Itulah kenyataan bahwa perjalanan itu harus dijalani dan dilewati. Namun di tengah-tengah perjalanan itu Tuhan Allah memberikan waktu bagi Israel untuk berhenti sejenak, untuk mereka memberi waktunya sejenak, yaitu di saat Tuhan Allah memberikan 10 hukum Taurat yang kita kenal juga dengan hukum Musa lewat hambanya yang bernama Musa. Sesungguhnya apa maksud, apa yang hendak dikatakan Allah sehingga dia memberikan 10 titah itu, hukum Taurat itu kepada bangsa Israel? Yang pertama Bapak Ibu yang hendak dikatakan adalah Allah hendak membuka pikiran, perasaan, bahkan iman Israel tentang keberadaan Allah yang sebenarnya kepada Israel yang telah keluar dari Mesir itu. Jadi itulah titah atau 10 hukum Taurat, hukum Musa yang diberikan Allah sesungguhnya adalah inisiatif Allah sendiri untuk memperkenalkan dirinya kepada bangsa Israel.
Itu yang pertama. Tuhan Allah hendak memperkenalkan dirinya kepada bangsa Israel. Itu sebabnya di ayat 2 dikatakan, Akulah Tuhan Allahmu yang membawa engkau keluar dari tanah Mesir, dari tempat perbudakan. Di ayat ini jelas pemberitahuan tentang siapa Allah. Pemberitahuan tentang apa yang telah diperbuat Allah kepada Israel, yaitu membawa mereka keluar dari Mesir. Pemberitahuan bahwa Tuhan Allah adalah Allah yang esa, Allah yang hanya satu-satunya, tidak ada Allah yang lain. Artinya bangsa Israel diingatkan, ditegur, dibukakan, diberi waktu bagi Israel untuk sejenak mereka harus setelah perjalanan panjang ini, siapa Allah itu? Mengapa kami sampai di tempat ini, di Gunung Sinai, di mana Musa telah menerima 10 hukum Taurat? Mengapa mereka bisa melewati perjalanan dengan segala lika-likunya itu? Pertama sekali dikatakan, Tuhan memperkenalkan dirinya. Yang kedua, mengapa Tuhan Allah memberikan hukum Taurat itu lewat Musa kepada bangsa Israel? Yang kedua adalah Allah hendak menyatakan bahwa dengan Dia memberikan hukum Taurat, bangsa Israel mempunyai identitas yang jelas. Identitas artinya melalui bahasa Batak hadirion di bangsa Israel takasma. Siapa dia? Siapa bangsa itu sebenarnya? Bagaimana mereka sebenarnya? Dan identitas itu dinyatakan tentang engkau adalah bangsa kepunyaanku, kata Allah kepada Israel. Artinya bangsa Israel yang selama di dalam perbudakan Mesir, yang selama ini mencari-cari keselamatan, mencari-cari jalan keluar di tengah-tengah berbagai perbudakan yang mereka rasakan. Mereka mencari-cari pertolongan seolah-olah tidak ada yang memiliki mereka. Di tengah-tengah perjanjian di Gunung Sinai, Tuhan Allah menetapkan engkau adalah bangsa kepunyaanku dan aku adalah Allahmu. Identitas yang jelas itu Tuhan beri bagi bangsa Israel agar tidak ada lagi kegaduhan, tidak ada lagi kecemasan dalam diri bangsa Israel, seolah-olah mereka tidak punya siapa-siapa dalam perjalanan hidupnya. Bapak Ibu, bukankah kita juga secara pribadi saat mengharapkan dan membutuhkan satu kepastian tentang keberadaan diri kita? Bukankah seorang anak akan begitu gelisah dalam hidupnya ketika dia tidak punya tempat mengadu dan dia tidak merasa ada orang lain yang memilikinya, yang mencintainya? Itu secara kebutuhan secara psikologi seorang anak. Dia membutuhkan dekapan seorang yang mengasihinya, yang mencintainya. Dia membutuhkan pengakuan dari orang lain yang mengakui tentang keberadaannya. Artinya Bapak Ibu, dengan memberi 10 hukum Taurat itu, sesungguhnya yang mau Tuhan Allah beri bagi bangsa Israel adalah jangan lagi bimbang, jangan lagi cemas, jangan lagi merasa engkau tidak punya siapa-siapa dalam hidupmu. Jangan lagi, karena sebenarnya akulah Tuhan Allahmu, engkau adalah milik kepunyaanku. Bahkan di ayat 19 disebut engkau adalah harta kesayanganku. Ya, itu dikatakan di pasal yang ke-19. Engkau adalah harta kesayanganku. Tentunya jika ini sudah ditemukan oleh seseorang, dia akan punya kekuatan yang baru dalam setiap perjalanan hidupnya.
Dan itu yang Tuhan beri bagi bangsa Israel. Sehingga mereka tidak lagi bangsa yang tidak punya Tuhan. Sehingga mereka tidak lagi merasa bahwa mereka bangsa yang liar. Mereka bangsa yang tidak punya aturan. Mereka bangsa yang tidak punya siapa-siapa di dalam perjalanannya. Mereka adalah milik kepunyaan Allah dan Allah sendiri adalah Allah mereka. Yang ketiga, mengapa Allah memberikan hukum Taurat itu Bapak Ibu? Karena dengan demikian ketika Allah memberi hukum Taurat, maka ada hubungan yang begitu erat antara Allah dengan Israel. Hubungan ini ditandai dengan perjanjian, di mana Allah memberi dirinya, ya, tanda kutip, Allah memberi dirinya, mengulurkan tangannya kepada manusia yang berdosa itu, yang dimana Allah hendak berjanji menuntun, membimbing, mengajari, mengarahkan, bahkan kemudian kalau kita boleh sampai kepada perjanjian baru disebut bahkan memberi kehidupan yang kekal bagi kita orang-orang percaya. Jadi bangsa Israel bangsa pilihan, bangsa Israel bangsa kesayangan, bangsa Israel bangsa yang telah menerima kebaikan dari Allah, yang telah menjadi harta milik kepunyaan Allah, bukan karena keberadaan dirinya sesuatu dari kehebatannya, tetapi karena Allah sendiri yang memilihnya dan yang mengulurkan tangannya untuk menyambut Israel menjadi kepunyaannya. Lalu setelah Allah memberikan hukum Taurat itu, itulah yang kemudian kita mau lihat di aplikasinya dalam firman Tuhan ini, di mana kalau kita mengenal hukum Taurat ada 10, titah pertama hingga titah yang ke-10. Lalu itu akan boleh kita bagi secara garis besar 2 bagian besar. Titah pertama hingga titah ke-4 menyatakan hubungan kita kepada Allah, dan titah ke-5 hingga titah ke-10 menyatakan hubungan kita kepada sesama. Kalau pernah kita dengarkan, itulah juga yang tergambar dalam salib yang selalu menjadi simbol kekristenan kita, di mana menyatakan Allah ada di atas dari segala-galanya, lalu dia mengulurkan tangannya itu tadi, sehingga dia memberikan hukum Taurat itu simbol dari dia mengulurkan tangannya, dia datang ke dunia ini, dia menyambut kita, dia menerima kita. Lalu kemudian setelah Tuhan Allah memberi dirinya bagi kita, Tuhan mengharapkan juga agar kita juga boleh punya hubungan yang baik antara satu dengan yang lain, hubungan kita dengan sesama. Dalam teks ini khusus diberitakan tentang bagaimana sikap kita harusnya kepada orang, kepada Allah yang telah menyatakan bahwa kita adalah harta kesayangannya. Itu yang kemudian disebutkan di sini, dikatakan jangan ada padamu Allah lain. Jangan ada padamu Allah lain di hadapanku. Jangan membuat patung bagimu menyerupai aku. Jangan sujud menyembah patung-patung atau apapun. Dan jangan menyebut nama Tuhan Allah dengan sembarangan. Ketiga, kata jangan di dalam perintah itu, di dalam titah pertama, kedua, dan ketiga itu menyebut jangan ada padamu Allah lain. Jangan menjadikan patung bagimu. Jangan menyebut nama Tuhan Allah padamu. Ini adalah untuk menolak satu tradisi yang saat itu sedang berkembang. Karena memang bangsa-bangsa lain selain dari bangsa Israel, mereka punya satu tradisi yang punya Allah-Allah yang banyak, dewa-dewa yang banyak. Mereka menyembah, bahkan menjadikan patung-patung untuk mereka sembah. Oleh karena itu jelas dikatakan, jika engkau adalah kepunyaanku dan aku adalah Allahmu, tidak ada yang lain, karena aku adalah kudus. Tidak ada yang lain. Jangan pernah percayakan dirimu kepada apa yang ada di dunia ini, kata Tuhan Allah dalam titah pertama hingga titahnya yang ketiga. Jangan menyebut nama Tuhan Allah, karena memang Allah kita adalah Allah yang kudus.
Lalu di titah keempat dikatakan, ingat dan kuduskanlah hari Sabat. Mengapa ini penting? Disinilah yang saya katakan tadi Bapak Ibu. Sepanjang perjalanan kita dari pagi hingga malam, dari Senin hingga Senin, begitu seterusnya, selalu rutinitas kita berjalan setiap harinya. Beri waktumu sejenak istirahat. Beri waktumu sejenak merenung. Beri waktumu sejenak untuk khusus kepada Tuhan Allahmu. Karena ingatlah. Kalau sepanjang bagaimanapun perjalanan itu, semua itu hanya karena Tuhan Allah yang mengizinkan dan memberi kehidupan bagi kita. Oleh karena itu ingat dan kuduskanlah hari Sabat, yang menunjuk bahwa ada waktu-waktu tersendiri bagimu yang khusus engkau harus sisihkan, engkau harus beri bagi Tuhan Allahmu. Bahkan bukan hanya dirimu dan juga orang-orang yang ada di sekitarmu, bahkan siapapun yang ada di dalam rumahmu. Arahkanlah untuk mengenal Tuhan Allah itu sebagai pemilik hidup kita dan pemilik setiap perjalanan kehidupan kita. Oleh karena itu Bapak Ibu, siapapun katanya, kalau dia mengerti dan memahami bagaimana Allah begitu mengasihi dia, bagaimana Allah begitu memberikan segala kemurahan dan kebaikannya bagi hidupnya, saya yakin matanya akan tetap terarah kepada Tuhan Allah. Mata kita akan tetap terarah kepada Tuhan karena diberangkatkan dari pengenalan kita akan Allah yang sesungguhnya, Allah yang kudus itu, Allah yang setia itu, dan karena kebaikannya kita dilayakkan menjadi kepunyaannya, hartanya, miliknya, bahkan kita dipilih menjadi umat yang disayanginya. Apalagi yang kurang? Apalagi Bapak Ibu, di saat kita sudah merasa bahwa kita adalah kepunyaan Allah, percayalah bahwa sesungguhnya setiap apapun yang boleh kita lewati pada perjalanan sebagaimana perjalanan bangsa Israel yang di dalamnya berjalan suka duka silih berganti, kita tahu tangan Tuhan Allah itu begitu kokoh menaungi kita. Amin. Kita berdoa. Bapa di surga, ajari kami untuk tetap mengarahkan mata kami kepadamu, mengingat Engkau Allah kami yang kudus, yang telah memilih menetapkan kami menjadi anak-anak kepunyaanmu, harta kesayanganmu, dan mengingat Engkau dengan segala cinta kasih-Mu yang mengulurkan tangan-Mu bagi kami, agar kami boleh benar-benar punya hubungan yang erat dengan Engkau. Siapalah kami Tuhan kalau mengingat kekurangan kami, tetapi Tuhan sudah memilih dan menetapkan kami menjadi anak-Mu. Oleh karena itu ajari kami menghargai, ajari kami benar-benar hidup di dalam kepemilikan yang telah Tuhan tetapkan itu. Sehingga kebebasan, kemerdekaan yang sudah kami peroleh, kami benar-benar boleh jaga itu di dalam ketaatan dan ketundukan kesetiaan kami kepadamu, yang boleh kami dengar dan boleh kami tahu itu lewat firman Tuhan dan hukum Taurat yang telah Engkau berikan bagi kami sebagai simbol cinta kasih-Mu kepada kami. Di minggu-minggu Pasion ini, biarlah semua kami jemaat-Mu boleh benar-benar punya waktu untuk memberikan hati, pikiran, iman kami tetap boleh disegarkan mengenali kebaikan Tuhan. Terima kasih Bapa di surga, terpujilah Engkau di dalam nama Yesus Kristus. Amin. Mari demahita uhu mata papungu piliatta 470 sada ayat sada ro di ayat 2 laus tapapungu ma piliatta. Jesus
Jongjong mahita saluhutna. Tatangyak koma pilihan naung tapapungon martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salhu siloleo na dinggan doho nasa udi basa na mauliutus. Pasatami masya na nilehomi tu hami pilihan nami tu ho. Sai jalo may gabe uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho perhasia kami pilihanon pati pulhon harajommu. Di tonga-tongan huriam doho di porti bion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gurang ni silolehomi tu hami. Asalam girgir hami madok mau lihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang saya pinurbadia magwarmu, saya Roma harajomu, saya sauk malo meniroham di banua tungun songun na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dusa nami songon panisa nami di dusa ni duangan namar dusa tuhami. Unak kami tugi hoto pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi maruhada bidaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasau rohom madamena tutodim. Amin. Horas madihita salhut namanginang. Shalom.